قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن المسلمين ثم قال رضي الله عنه. Bermula martabat yang ketiga, yakni di dalam pelajaran bab tawakal. Martabat yang ketiga ini terlebih tinggi daripada martabat yang kedua. Nah, yang kedua semalam artinya tawakal orang itu tanpa diusahainya. Artinya dasar hatinya ini pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa ada merencanakan apapun kecuali apapun yang sudah dituliskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini yang ketiga lebih tinggi dari itu. Dan inilah martabat siddiqin yang telah panak diri mereka itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Arti fana itu tidak ada lagi di dalam pandangan mereka dan tidak ada lagi di dalam pikiran mereka, di dalam hati mereka, melainkan hanya kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu fana artinya. Bukan yang kegilaan itu lain lah. Artinya nih panak bujuran. Nah, orang panak tuh nonton main bola kayak Pak. Nyamuk mengikut 10 hikung diingat lagi. Nah, itu ngarannya panak lawan bola. Orang munjun tuh panak 2 pelampung. Ada ular sawah dihiga ada tahu-tahu lagi. Nah, ini ngarannya panak lawan pelampung. Misranya 2 pelampung tuh pikirannya Nah, itu panak itu artinya keasikan. Nah, panak itu. Nah, kata Imam Ghazali rahimahullahu taala dalam kitab Ihya Ulumuddin, ujar Sidin, ketahui olehmu bahwa martabat yang ketiga ini menafikan atau meniadakan segalanya akan tadbir. Tadbir itu rencana. Selama ada ia dalam hal ini. Artinya orang nang dalam martabat yang ketiga ini kada beisi rencana lagi. Aku hendak ini, aku hendak itu. Kada ada lagi. Pokoknya jadinya apapun yang dikasih oleh Allah itu pang yang menjadi rezekinya. Dan lagi pada martabat ini meninggalkan mereka itu akan meminta doa kepada Allah Ta'ala. Ampih minta. Ngaran terserah Allah Ta'ala lalu ampih meminta. Nah, ini sulit sedikit. Nah, martabat yang kedua itu inya hatinya panak kepada Allah tapi masih minta. Ini panak dan kada lagi meminta. Ampih berdoa. Dan meninggalkan akan minta suatu akan Allah Subhanahu wa taala. Karena ia menyerahkan kepada Allah Ta'ala akan segala perbuatan mereka itu, maka ketika itu malu ia akan Allah Ta'ala meminta sesuatu karena telah ridha mereka itu akan barang yang didatangkan oleh Allah kepadanya. Artinya supan dah minta doa Allah. Nah, ujar Habib Abdullah Al-Haddad, itu Sidin Basyair, Ya ilahi wa maliki anta ta'alam kaifa hali. Ya Allah, ya Tuhanku, pian tahu kayak keadaan ulun. Kada usah gin ulun habarakan do pian maha tahu nang itu tuh. Habib Abdullah Al-Haddad. Wa bima qad halla qalbi, dan pian tahu seluruh apa yang ada di dalam hati ulun, min humumin washtighali, daripada segala humum, segala kesedihan, kegundahan di hati ulun, washtighali, dan sibuknya hati ulun. Nah, ini Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad, seorang wali kutub. Jadi Sidin kada lagi minta dua Tuhan, ya Allah, pian nang miskin akan ulun ini pian tahu aja.
Nah, pian yang mau olah ulun nang ini ya Allah pian tahu aja keadaan ulun. Nah ini makam orang nang kada minta lagi, kada nang ya Allah 100 ya Allah. Ya Allah artinya rukuk ya Allah. Nah ada lagi toh nang itu. Nah ya Allah nah pian melihat aja kayak apa ulun. Artinya tuh biniakan pang ulun. Nah tuh kan kayak itu. Melihat aja kayak apa ulun. Nah tuh. Ini makam orang nang kada minta karena malu. Ini ngalih sedikit. Jangan jadi kayak itulah. Kecuali pian kayak Imam Abdullah Al-Haddad. Nah hanya pian boleh kayak itu. Nah jadi ada dulu Imam Malik. Imam Malik ini kan peguruan oleh Imam Syafi'i. Jasidin ketika melajarkan bab tawakal ini, kita hanya sekedar melaksanakan tugas yang kita lakukan, sisanya serahkan hasilnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu dibahas oleh Imam Syafi'i, mbah tawakal aja lah guru. Lalu ujar Imam Malik, ini ada kitab di kitab sini hadisnya sama kita baca. Sidin menyampaikan hadis, lau annakum tatawakkaluna 'alallahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqut tayra taqdu hisaman wa taruhu bitana. Artinya jikalau adalah kalian itu bertawakal kepada Allah, sebenar-benar bertawakal, habis hati bertawakal, niscaya Allah akan memberi rizki akan kamu sebagaimana Allah memberi rizki akan burung, yang burung itu pergi dalam keadaan lapar dan pulang dalam keadaan kenyang. Lalu jar Imam Malik, kita nih cukup bertawakal, sisanya terserah Allah. Laksanakan apa yang menjadi tugas kita, sisanya serahkan lawan Allah. Nah ini jadi Imam Malik. Jadi Imam Syafi'i, burung tuh guru mun kada keluar kada dapat apa-apa. Justru karena burung itu keluar inya kulihan rejeki. Bujur hadisnya tadi. Di hadis tadi burung itu pagi keluar dalam keadaan lapar, sore datang dalam keadaan kenyang. Nah itu burung. Sama-sama mempertahankan apa jurang argumen. Seikung madahkan tawakal aja rezekinya ada aja. Seikung madahkan berusaha. Nah esok hari tulak Imam Syafi'i ini keluar. Imbah keluar melihati orang di luar itu memanen buah anggur. Nah jadi sidin bah manen buah anggur itu 4 geni. Lawas 4 menggeni manen buah anggur, bah sudah tuntung diupah orang dengan beberapa ikat anggur. Siang tuntung dah gawiannya, sumat aja. Nambah itu anggur itu dibawa sidin ke hadapan Imam Malik. Nah guru, ulun jakahnya tadi beranai, jadi dalam pengajian nih. Jakah ulun beranai aja tadi dalam pondok nih nah. Ulun nih kada kulihan napa-napa. Ini nak kulihan ulun hari ini. Nah ujar Imam Malik, aku aja Imam Malik hari ini ajar aja. Sambil berpikir di hatiku tadi, nyamannya les siang nih makan anggur aja sidin. Sekalinya datang ikam lihat mantarakan anggur aja sidin. Artinya pian hendak jadi Imam Malik kah, jadi Imam Syafi'i kah? Kehendak tuh kayak Imam Malik bang, cuma ilmunya kada sampai. Hari ini sini aku mau pikir hari ini Jasidin majar aja aku hari ini, cuma aku mau pikir nyamannya siang dimakan anggur, ikam datang bawakan anggur Jasidin. Nah artinya bujur aja Imam Malik tuh artinya kerjakanlah apa yang menjadi tugas kita, sisanya serahkan kepada Allah. Nah, kenapa jadi maok terlalu mengatur urusan Allah Ta'ala. Nah itu kayak itu. Jadi bujur aja juga jadi mun hendak. Ini kisah orang ahli tajrid, 2 ahli kasbi tadi ya kalau bakal lahir. Mun hendak jadi orang ahli kasbi sesuai ilmu lawan amalnya. Nah, ada kawai. Jadi orang tadi apa tajrid sesuai ilmu lawan amalnya. Ini amalnya kadada. Ya kalau ilmunya kadada membuun di rumah. Nah, artinya Allah hari ini nasi sampai ke rumah. Nah, kayaknya 3 hari haro buruk orangnya di rumah. Buruk.
kada keluar pada rumah kira orang betapa sekalinya kaciuman bau buruk mati sekalinya. Nah jangan. Jadinya mau pati Imam Syafi'i tadi ya kalau aja sidin yang penting keluar dulu. Burung tuh nya kada tahu, burung tuh kada pernah begawi tetap. Nya kasih tuh kamari. Nah jadi syarat hendak dapat rezeki itu kalau keluar. Nah beranai aja. Nah sampai itu dah. Nah, janganlah sampai kemana. Nah itu orang nang anu tadi ahli kasbi lawan ahli tajrid. Tajrid ini orang nang kada begawi. Jadi orang nang ahli tajrid ini ada kalanya nya kada begawi memang gawian itu sudah ada. Contohnya siapa? Bobohan pemegang ahli waris. Sugih bisi perusahaan 10-15 meninggal na abah anak lakian sorangannya ahli waris mutlak beranai di rumah. Nah ini termasuk tajrid tuh. Beranai ya jadi rumahnya. Jebakannya 4 begawi rusak gawian. Nah, orang kada bisa begawi. Nah terjadi tajrid itu. Jadi tajrid ini kada orang nang beramal beribadah aja kada. Nah jadi tapi ulun yakin dia buhan pianih berataan bukan ahli waris. Ahli kasbi berataan, usaha berataan. Jadi bangga juga ya kalau ini hasil kok artinya bukan karena waris. Oh jer, tapi sakit juga. Artinya kerjakan apa yang menjadi tugas kita tadi, sisanya serahkan kepada Allah. Itu udah paling mantap sudah. Dan demikian lagi martabat yang kedua yaitu menapikan ia akan takbir. Nang kedua nang semalam dikisah. Itunya kada bisa rencana juga. Hendak ini hendak itu ada juga. Tetapi tiada menapikan ia akan meminta doa kepada Allah Ta'ala. Nah tapi tetap berdoa. Nah yang ketiga nih tadi nang dikisah tadi nang pasrah lalu. Tapi sesuai ilmu lawan amalnya. Nah dan meminta suatu hajat kepada Allah Ta'ala masih juga. Serta kanak-kanak maka yaitu meminta ia akan suatu kepada ibunya. Nang kaya kananakan seperti kananakan yang meminta sesuatu kepada ibunya. Kita nih bisi Tuhan. Jadi kita nih minta lawan Allah Ta'ala kan sudah berusaha, sudah minta tiupiakan banyu, sudah juga bisi penyakit nih. Nah lalu kan minta lagi doa Allah, ya Allah sembuhakan ulun. Nah tuh nang kaya kananakan nang minta kepada orang tua. Barangkali ia menangis karena meminta suatu hajatnya kepada ibunya itu. Ada kalau kananakan nih nang tantrum kah? Ada nang hendak minta tukarakan gulali. Ada nang hendak minta tukarakan HP. Mahamuknya. Nah mahamuknya. Ngaran kuitan kada sugih nang apa dae napa nang ada dijulung. Nah bersalahan martabat yang ketiga maka yaitu seperti orang mati, maka yaitu tiada punya ikhtiar dan tadbir rencana kepada orang yang memandikan akan dia. Orang mati itu inya hendak diapai kah, hendak dihiringakan kah? Iya aja. Nah, hendak diharapakannya kah oleh pemandian. Iya aja juga. Nah, jadi ada dulu di dalam kitab An-Nawadir. Orang ini berpakaian sebagaimana pakaian para aulia dan pakaian ulama. Nah, tapi kada sesuai ilmunya dua amalnya. Alif bata ya kada lolos. Nah, misalnya pakai baju kan nang gaya beselendang, juga bejubah, gana-gana jubahnya 3 lapis. Itu besandal, sandal nang benyala. Benyala sandalnya. Jalan. Nah, memasukilah inya berdiam di suatu kampung yang ternyata orang kampung itu menganggap bahwa orang ini adalah seorang ulama. Nah, pas di kampung itu ada yang meninggal dunia. Disuruh inya ngaran kadeda ulama yang lain, dikira ulama bujuran. Nambah disuruh inya bingung inya memandikan orang nang ngaran orang kadada yang bisanya kalau lalu kada hendak kayak bekiau-kiau siapa-siapa inya sorangan ujanya tutupi lawang saberataan, tutupi jangan ada yang melihatnya aku mandi, jangan ada yang melihatnya. Nah
Limbah ini bujuran kisah nyata di kitab An-Nawadir. Limbah itu di belakang rumahnya ini ada sungai. Inya tuh memandiakan pas di lanting sungai. Nah, pas asik memandiakan, tajuung mayatnya gugur dalam sungai. Mbah gugur ke dalam sungai, keluar si nang mengaku ulama tadi, ujarna ulama tadi, wahai hadirin sekalian, saksikanlah bahwa mayat ini wali min auliyaillah, mayatnya telah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh, jadi hilang mayatnya. Haro dibungulinya halinya. Nah, ini ada orang nang kayak itu. Nah, jadi hati-hati juga. Nah, jadi tadi sesuaikan ilmu lawan amal. Ini hendak jadi ahli tajrid. Manipu. Nah, ini nangalih. Aduh, jurang. Nah. Nah, itu jadi ahli kasbi sesuai dudukannya. Jadi ahli tajrid. Jadi ahli tajrid pulang kada kawa menuruti ahli kasbi. Nah, kayak ulak nih. Masuk ahli tajrid sidin nih. Misalnya kayak sidin nih nah, bagawi bingung kena orang tamu sidin melihat mana jurang ulak nih kada ada lagi di rumah. Tuh kayak itu. Siapa lagi nama urusi orang, nang orang pena kenapa-napa. Nah, jadi wajar aja bobohan nang ahli tajrid itu juga ada rezekinya. Habib ulama begawi kada apa kada kawahanya barumah ya kala bemotor fasilitas ada tulak kemana-mana sesuai kapasitas inya. Jar Allah Ta'ala inya perlu dengan benda itu, maka dengan jalan benda itu inya kawam urus umat dijulungi Allah Ta'ala. Nah, inya perlu. Ada kita nih dijulungi benda nang gitu mikirkan pajaknya aja bingung. Nah, jadi sesuai aja, sesuai. Nah, bersalahan martabat yang ketiga maka yaitu seperti orang mati. Tadi dikisahkan, nya kada bisi tadbir rencana terserah kepada orang yang memandikan akan dia dan memperbuat akan mayit itu betapa dikehendakinya, padahal tiada mayit itu mempunyai ikhtiar dan tadbir rencana sekali-kali. Dan bersalahan martabat yang pertama maka yaitu menyebutkan orang yang tawakal itu akan takbir. Nah, jadi tetap aja ada tadbir usaha. Martabat yang pertama semalam orang itu tawakalnya nang kaya tawakal kananakan yang berserah diri kepada ibunya. Nah, akhirnya ada rencana, mak minta ini, mak minta itu, dan ikhtiar ada usaha. Apa usahanya? Menangis. Bilanya nangis pasti dah dijulungi jadinya. Nah, dan usaha, ikhtiar dan usaha pada tawakalnya itu, yakni tawakalnya itu hasil dengan diusahainya dan dipikirnya dan diikhtiarinya dan tadbirnya, direncanakannya dan dibicarakan akan dia. Nah, jadi walhasil martabat yang ketiga ini tinggi banget. Nah, artinya kita kada tahu hati-hati siapa yang kawa mencapai ini. Ya kalau dan orang yang berada di dalam martabat yang ketiga ini, mereka adalah orang yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa diusahainya. Artinya dasar Allah memberikan hati lawan mereka itu hati yang lapang dan kada kawa diturut-turut. Manusia ini kan ada yang penyarikan, ada yang pemamaian, ada setengah penyarikan, ada juga bahanu penyarikan bahanu baik, ada juga bahanu kayak kegilaan, ada juga. Manusia ada hati orang yang nang kini nah mau dijulungi Allah saini pasrah, kada dijulungi pasrah, meminta kada, bisi rencana kada, bisi kehendak kada, ngitu orang sugih. Kenapa kita miskin? Karena banyak kehendak. Orang miskin tuh banyak kehendak. Orang sugih itu kada banyak kehendak. Paling sebutin aja kehendak, hutang tak bayar. Itu aja. Kada banyak kehendak. Jadi orang nang kada tapi banyak kehendak itu sugih. Pintar mana kira-kira nah?
orang nang butuh banyak sesuatu hanya kawa bahagia. Lawan inya perlu sesuatu ini sedikit aja kawa bahagia. Pintar mana? Pintar nang sedikit tadi kawa molahnya bahagia. Nah, artinya kada perlu sesuatu nang banyak. Bawa ngopi bahagia dah. Bawa bekawanan bahagia sudah. Nya ada jo orang mun kada emas 3 kilo kada bahagia. Mun sehari kada 200 kada bahagia. Nah, kenapa jadi kada bahagia? Banyak kahandak. Nah, coba sedikit kahandak. Nah, sedikit kehendak guru ya cuma banyak lebihannya aja. Nah gitu ya kalau dicari. Nah jadi bujur aja, amunnya ujar Imam Malik itu lakukanlah sesuai lawan tugas-tugas kita. Namana kapumaan ya lah. Namana ngurus mayat, namana tabuk kubur. Tetap aja tuh kayak asal, kadang asalnya kapumaan betapa di rumah. Asli betabuk kubur, membuun di rumah ada. Gawija nang sesuai lawan keadaan kita. Gawija apa yang menjadi tugas kita, sisanya serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kada terpelampang antara syariat lawan hakikat. Nah, kada terpelampang dah nyaman banget dah kita. Nah, kemudian ketahui olehmu bahwasanya tiada disyaratkan bagi orang yang tawakal itu meninggalkan akan usaha. Nah, nih jangan meninggalkan usaha. Ya kalau jangan salah paham nih babnya minggu kena. Nah, mudahan panjang umur. Nah, mudahan disehatkan badan, mudahan dilancarkan rezeki yang halal oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dikabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia dengan segala kemudahan dan hajat akhirat dengan segala ampunan. Mudah-mudahan mati dalam keadaan beriman, husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Abdul Zikri fa'alam annahu la ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.